Dengv jienv naaiv ndiangx laaix, wuov aqc dorngc guei guei maah. Ih hnoi yie mbuo i buo dauh mienh mingh gemh se mbiaauc naaiv. Ndau buatc maaih bung mueiz hnangv naaiv nor, yie ziuc deix dien bun mbuo muoz-doic mangc oc. Mv bung mueiz ga'gangh jangv gaengh liangh maaih 60 buon, caax-caax njiec gaengh liangh maaih 70 buon. Maaih ninh hoz nyungc hoz mbu'ziex, diqv dien hnangv gaengh liangh maaih 10 lengh buon hoc hnangv. Yie hiuv duqv maiv dorngh naaiv weic siang-mueiz. Yie nor hoz se taux fatv naaiv ziouc bun muoz-doic mangc oc. Naaiv mbuo gemh mienh se hieh zoux domh mueiz, mv bung nyei mueiz jieqv. Dangh muoz-doic la'nzoih camv, ziouc yie mbuo daav za'eix mangc gaax hnangv nor dongh duqv ninh. Se mbuo dongh daaih mangc gaax maaih dorngh fai mv maaih, mbuo la'nzoih daav za'eix ziouc jienv mbuo daav oc. Mv bung mueiz se yiem naaiv hnangv, domh mueiz taux ga'ndiev, dorh kuangx 30 meqv nyei se taux ga'ndiev ndau. Muoz-doic mangc lorz nzoih mangc gaax, naaiv hoc mueiz se ziangx ninh hlo lomh naaiv fai mbaeqv ziangx ninh mv gaengh hlo. Nor dorngx nyei yaac siang-dorngc hnangv. Ih hnoi yie mbuo mingh saau gemh, zuov mbopv la'haaix deix se mbiaauc naaiv buatc ninh yiem naaiv. Yie mbuo zorqv daav za'eix muoqv gaax se duqv fai mv duqv. Aav dangh mbuo yietc zaangc Iu-Mienh camv dorh nzoih ziouc jienv yie mbuo daav za'eix mangc gaax haaix nor oc. Ga'ndiev daaih lov gorngv gorngv hnangv jienv naaic, se ninh yiem naaic ga'ndiev nyorng naaic nyatv lauh daaih aav dangh yangh naaic mingh zueiz naaic souv naaic daaih dongh ndau wuov mueiz. Deng jienv naaiv ndiangx laeh, wuov dorngx guei guei maah. Dorngx guei guei. Naaiv gorngv maaih dorngx camv oc. Maaih dorngx camv oc. Ba'lieh dorngx. Mv hingh nyei dorngx, mv hingh dorngx oc. Daaih nanv gau dorngx hnangv oc. Naaiv dorngx naaiv mbatc hnangv oc.